Which place, bro? Guwahati, Assam. Assam. Assam from cycle. Yeah. How many days? Almost 3 months. 3 months. 27 January starting. 27 January you started. Almost 3 months. Yeah. Wow, wow. Congratulations, bro. Yeah. Thank you. You are from? Tamil Nadu. Tamil Nadu. Okay. Tamil Nadu too. Ladakh full. Okay. Bye. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Safe journey. Thank you. Thank you. எம்மா ஜி அஸ்ஸாம்லேருந்து வந்திருக்காங்க ஜி 3 மாதம் மாஸ் காட்டுறாங்கப்பா சைக்கிளில். அதாவது சோலார் பேனலு, போர்வை, அப்புறம் ஆக்சசரிஸு, அப்புறம் ஒரு டென்ட்டு, அப்புறம் ஒரு ஸ்டிக்கு எல்லாம் வெறித்தனமாக வச்சுக்கிட்டு போயிட்டுருக்காரு.